Теле барҙың иле бар ти халҡыбыҙ. Шуға күрә лә бөгөн һәр кем ниндәйҙер кимәлдә телебеҙ яҙмышына битараф булмаҫҡа тырыша. Был тәңгәлдә иң ҙур өмөт ата-әсәләргә һәм әлбиттә башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһына. Туған телдәрҙе уҡытыуға бәйле илдә килеп тыуған сетерекле хәлдәр мәктәптәрҙе лә борсомай ҡалмай. Сибай ҡалаһының интернат-гимназияһында башҡорт телен уҡытыуға арналған фәһемле сара ла ошоно тағы бер тапҡыр иҫбатланы. Бүгенге шарттар бәлки кәрәк тә булғандыр. Сөнки әйтәләр бит, табандар йоҡламаһын өсөн суртандар бар тип. Менә минеңсә, беҙ бер нитеклем әҙерәк һәлкәүләнеп тә киттек шикелле, бөтә көстө һалып та еткермәгәнбеҙ шикелле, дәрестәребеҙҙе ҡыҙыҡлы итеп үткәрмәгән уҡытыусыларыбыҙ да бар, уныһы сер түгел. Менә шуға күрә лә бүгенге ситуация, минеңсә, туған телгә булған мөнәсәбәтте ҡырҡа үҙгәртте. Менә әле беҙҙә республикала яңы комиссиялар эшләй башланы, яңы гранттар булдырылды, дәүләт программаһы ҡабул ителде. Менә булар бөтәһе лә яңы заманса бөгөнгө шарттарда башҡорт телен үҫтереүҙе минеңсә күҙаллай. Башҡорт теле уҡытыусыһы ул бөгөнгө көндөң маяғы. Уның яҙмышы һәр саҡтағыса ил, тел, халыҡ яҙмышы менән тығыҙ бәйле тиһәк, һис тә хата булмаҫ. Уҡытыусыға өмөт тулы ышаныс менән заман үҙе бағыуын сарала ҡатнашыусылар яҡшы белә. Шуға ла улар һәр дәрескә яңылыҡ алып килергә тырыша. Тел ул бик мөһим күренеш, йәмғиәт күренеше. Жәрнияш Кейгбаев профессор былай тип әйткән. Тел ул юғары математика. Менә шуңа күрә лә мин еңел генә әйттереп, ябай гына әйттереп үткәргән дәрестәргә ҡаршымын. Дәрестәребеҙ йөкмәткеле булырға тейеш, дәрестәребеҙ фәһемле булырға тейеш, баланың шәхесен формалаштырырға тейеш. Шуға күрә лә бөгөнгө заман яңы дәреслектәр талап итә, һәм был дәреслектәр өҫтөндә Башҡортостан Республикаһының Мәғариф министрлығы эшләй башланы. Яңы принциптарға ҡоролған, коммуникатив алымдарға ҡоролған дәреслектәр оҙаҡламай донъя күрәсәк. Һәр заман йәмғиәткә һәм мәктәп тормошона ҙур үҙгәрештәр алып килә. Уҡытыу эшендә яңы технологиялар ҡулланыла, интернет аша мәғлүмәт алыу мөмкинлектәре асыла. Хәҙерге заман уҡытыусыһы төплө белемле булырға, балаларҙың психологияһын яҡшы белергә тейеш. Башҡорт теле уҡытыусыһы ул физика, математика уҡытыусыһы түгел. Теүәл фәндәр нимә ҡаралған программала шуны тулыһынса бирә, уның тәрбиәгә, рухияткә инеп китергә дөрөҫөн әйткәндә ваҡыты ла юҡ. Пифагор теоремаһын үткән ваҡытта ниндәй рухият булырға мөмкин? Сөнки Пифагор теоремаһы бер ваҡытта ла үҙгәрмәй, Ом закондары ла бер ваҡытта ла үҙгәрмәй, ә бына рухият ул көндә үҙгәреп торыусы күренеш, йәмғиәт күренеше. Шуңа күрә лә башҡорт теле уҡытыусыһы үҙенең заманы менән бергә атларға тейеш. Заман ниндәй талаптар ҡуя, шуны үтәргә тейеш. Әҙәбиәтебеҙҙе, телебеҙҙе тәрән белергә тейеш. Донъя цивилизацияһына күтәрелергә тейеш. Шул ваҡытта ғына ҙур тәжрибә туплаған уҡытыусы матур һәм йөкмәткеле дәрестәр бирә ала. Үҙенең сал тарихын, туған телен, арҙаҡлы шәхестәрен белмәгән халыҡ милли үҙаңын юғалта. Ә милли үҙаң тәрбиәләү тел тәрбиәһенән башлана. Сибай интернат-гимназияһында Фәнзил Бүләк улы күрһәткән осталыҡ дәресе халҡыбыҙ батыры Салауат Юлаевҡа арналды. 9-нсы Б классы уҡыусылары мауыҡтырғыс дәрестә 2 төркөмгә әҙәбиәт белгестәре һәм философтарға бүленеп яңы теманы өйрәнде. Нимә ул философия? Философия башҡорт теленә тәржемә ителә, матур итеп уйларға яратам. Тимәк, уйҙың да нимә була? Матур була. Дәрес мәлендә һәр уҡыусы уйларға, үҙ фекерен башҡаларға аңлайышлы итеп еткерергә өйрәнергә тейеш ти 40 йыл ғүмерен мәғариф өлкәһенә бағышлаған тәжрибәле педагог. Ул үткәргән асыҡ дәрестә балалар ғына түгел, унда ҡатнашҡан уҡытыусылар да бик күп мәғлүмәт алды. Нимә ул Орхон Енисей таш яҙмалары? Нимә ул Орхон Енисей таш яҙмалары? Ташҡа яҙылған Тәкенесі үләйһің? Ташҡа яҙылған тарихтар. Молодец, дөрөҫ. Енисей ул Рәсәйҙәге йылға, Орхон Монголиядағы йылға. Тел уҡытыусылары милләтебеҙҙең киләсәген ҡайғыртыусы, уны һаҡлаусы булараҡ йәмәғәтселек алдында яуаплы. Бөгөнгө көн уларға яңы талаптар ҡуйыу менән бер рәттән яңы мөмкинлектәрҙе аса. Шуны күрергә, белергә һәм мәлендә файҙаланырға кәрәк ти Фәнзил Бүләк улы Санъяров. Беҙ һуңғы ваҡыт лекция уҡыу менән генә сикләнмәйенсә, теге район яки ҡаланың мәктәптәренең береһендә асыҡ дәрес биреү менән дә, мастер-кластар үткәреү менән дә тулыландырып ҡуябыҙ. Был инде эштең һәм һөйләүҙең нисек бер-береһенән айырылмауын күрһәтә. Бәлки шул юл менән беҙ уҡытыусыларыбыҙҙы башҡорт телен һәм әҙәбиәтен уҡытыуҙың сифатын
тагы да ныграк күтәрбез. Чөнки телебезне без ни тиклем ныграк итеп кадыккандырсак, ул башка милләт балаларына да ул кызыклы булыр. Туган телде белү бөтә кешесендә кирәкле дип уйлыйм мин.